Hayırdır Haymi? Artık Noyan'ın hesabını görme zamanı gelmiştir abi. Oğullarımı dinlemeniz için sizi çağırdım. Anamın dediği gibi. Gün düşmanın ömrüne çökme günüdür. Bu nasıl olacak Ertuğrul? Dağdaki bir avuç eşkıyadan söz etmeyiz. Moğolların en yiğit savaşçılarının olduğu öncü birlikten bahsederiz. İyice ölçüp biçmişsinizdir inşallah. Benim tanıdığım Ertuğrul Bey, Başalpimiz Gündoğdu Bey'le istişare edip işin olurunu görmeden bizi buraya çağırmazdı Gümüştekin Bey. Noyan beni pusuya düşürmek için Kurt Boğazı'nda bekler. Bunu nereden öğrendin Ertuğrul Bey'im? Hain olarak bildiğiniz Abdurrahman Alp. Onu kafesli çadırdan kaçıran bendim. Ertuğrul, gün geçmiyor ki Abdurrahman Alp'i kafesli çadırdan kaçırıp Noyan itinin yanına yerleştirdim. 1000 yıldır düşmanlarımızın bize yaptığını ben de düşmanlarımıza yaptım. Abdurrahman senin casusun muydu? Kardeşleri Abdurrahman'ın idam edilmesi için seferber olurken o kardeşleri için kendi canını feda etmekten çekinmedi. Lakin şimdi Abdurrahman Alp'in hayatı tehlikededir. Hayatını kaybetmeden biz de harekete geçelim deriz. Noyan bana pusu kurmak için askerleriyle birlikte Kurt Boğazı'nda vadinin eteklerinde toplanacaklar. Biz de vadinin üst kısmına tepeden yaya olarak intikal edeceğiz. Onlar gelmemi beklerken biz yukarıdan saldıracağız. Nefes bile alamayacaklar. Noyan'ın yanında Tangut da olacaktır. O yüzden Tangut'la Noyan'a saldırırken en iyi alplerimizle saldırmak zorundayız. Alplerimle yanında olacağız. Ertuğrul Bey. Eyvallah Tuğtekin Bey. Noyan'ın karargahı kolay lokma değildir. Başalpimiz Gündoğdu Bey'im ne der? Eğer beylerim de razıysa Anadolu'nun dağlarını onlara dar edelim derim. Şimdi Noyan'ın kardeşime pusu attığı yer burası. Her türlü melaneti üzerimize saldığı yer. Bu bölgede 3 elzem birlikleri var. Biz alplerimizle birlikte dere yatağından sızıp birlikleri kıracağız. Sonra da bu dere yatağından da karargahın kalbine ineceğiz. Moğollar saldırmayı iyi bilirler. Lakin savunmaları zayıftır. Kazandıkları zafer